jaga manu orang khulugu chaka chocolate chewing gum ama haide matong jak norok sex no je nijini bihno nogo tuya kono je father hasa tanga kono samung tangoi tongoyo company o job khai tongoyo sengkarakni samung khai tongoyo abor joto no sex khana mujo phiaba nijini bihno nai thokai tonne bo kosto khai tangoi ma tongoyo nijini পরিবার নিজে বাসা বুতিনো যে বরক গাড়ি চালকো বিনি বিগ নগত বব সেক্স খানা মুনজাগো ফেবা বরক বরক বর নিজে বিগ না থাকা তনানি বগয় গাড়ি চালকো মাতঙ্গয়ু হেলো তাকুকাই বুকুকসং বেলানো লাচমা সিনজা কক তাই বেলানস ওয়ারামা সিনজা কক তিনি তিপ্রাসা দফানি বগয় বেলানো হামিয়া কক চুং খানাই মাতঙ্গ বা নুগৈ মাতঙ্গ মোবাইল দগো এবা নিউজ হগো তামুনি আমাই সামু সেক্স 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 সাবো বরক সেক্স খানানি মুচিয়া টং tabuk je ani bidu nai to nai nungo sex khana mu jago even ango sex khana mu jago joto no chung sex khana mu jago but kaisa time and table kaisa jora nango abani bagoi kaisa jaga nango place time abun nai koldi je jaga manu o jaga manu on khulugu chaka chocolate chewing gum ama haide matong jak norok sex no kicha jora nai sigdi je jaga khane mu chung o jaga no bas Sugunugo to takokta bokokong agi rogobo baksa ba forest land ro baksa ba hotel bisingo baksa ba nizini baranogo baksa ba tabuk ngakai auto rickshaw bisingo si amobo do ঠিক আছে মানে kan nizini baranogo tongkha obo nizini boyfriend ba baksa nizini hamjag mani chalaba bakha jeprono ang bakharu hamjaka even kono problems koroible bakharu hamjaka ga bo ba ang kai jana nisi hinke ba na ঠিক আছে আবো আং মানে ওই মাংকা কিসা সিন শিকলা তা কুকতাই বুকুক সিনি বাগো হেকাই খরকসা কাইজাক বুকুক জো বো বিনি বুসাইনো মান চুগলিয়া দা বো বিনি বুসাজুক বুসানো মান চুগলিয়া দা তিনি বিনি তমংসি আম হাই হেকাই বো বিনি বুসানো তম শিখারি নাই বো বিনি বুসানো তম শিখারি নাই বিনি বাহাজুনো তম ফুরনে বো বিনি বুসাজুক বুসলা বরক বরক কুনুই তম শিখা মানে বরক কুনি বাগৈ আনি বাবা সুপার হিরো আনি মা সুপার কুইন Bahaya sawi mana bro omai kok no norok wan chuna reka joro takuk tai bukuk song norok sex khane boke jora nai singya time no khial khaya jaga nai singya pheba kaham samung khlainer bago hinke norok jora nai singu o jora buhur phaino jora phayo jora lai thongo pheba nini kaham samun no khayo kul manani keroi pai thango pheba nung tiri sex khane boke kaisa jaga nai tuglia nung kaisa comfortable jaga nai tuglia kaisa সময় কাছা জরানো নংনা চিগলিয়া আম সুদানরক সাকসাগনো কন্ট্রোল খাইমি আঙ্গুই তকা কি আং যে জায়গা মানো ও জায়গা না থাকা কোনই সামুং খাইনে নে বগই আরে কিছা কন্ট্রোল খাইদি দুনিয়াবো কন্ট্রোল বরক সেক্স খানে মুসিয়া তং যে ফাদার হাসতেও তো নাই নিজেনি বিহিক নগ তঙ্গু যে নিজেনি বিহিক নগ তনিয়া কোনই যে ফাদার হাসতে থাকা কোনই সামুং তাঙ্গুই তঙ্গুইও company o job khai tongoyo sengkarakni samung khai tongoyo abor joto no sex khana mujo phiaba nijini bihigno nai thokai tonne bo kosto khai thangai ma tongoyo nijini পরিবার নিজে বাসা বুতিনো যে বরক গাড়ি চালকো বিনি বিগ নগত বব সেক্স খানা মুনজাগো ফেবা বরক বরক বর নিজে বিগ না থাকা তনানি বগয় গাড়ি চালকো মা তঙ্গয়ু হাই দিবা যে বরক নগত নাই বরক ব যে ডেইলি নগন থানজা খানা তঙ্গয়া কোনয় থুনাই চানাই বরক সেক্স খানা মুনজাগো সাবো খায়া তনাই বা ফেবা কাইসা জরা নাই তুকো কাইসা জরা তঙ্গু কাইসা প্লেস নাঙ্গো আবনি বগয় যে তাকু মিনে বগা আমসু কষ্ট খাই তঙ্গু আনি বিহিক নগ তঙ্গু আনি বুসা নগ তঙ্গু হিনে বাইরেও সামুং তাঙ্গুই তংখনা ইবাবো ফাতর নগনি ফাতর সামুং তাंगना বগি थांगाना नुं बिनि बगै किचाफान नुं नासिङै तंगै मालिया नुं बिनि बगै किचाफान खातेoi तंगै मालिया निनि पवित्रता न निनि साकनो नुं किचाफान काहाम खाय तंगै मालिया नुं बिनि बगै इबा निनि बसाय दुगान दुगै तंखना निनि बसाय अफिसआव सामुं तांगना iba nini basai fatar hasto ungo fatar setang samui takana iba nini basai din hajira kam khakana iba nini basai gari chalogoi tongkhana nono chari ni bagoi nung bini bagoi khan thoka toni malia da nung nogo tongo samung khana chimisi bele pietam ni bagai nung je jaga mano o jaga no khulogoi samung takhang ya bele no wan sure takukte buklo sex khane ni abu kono hambia ko gya kaham koksi sex amu kaisa pavitrata jinisi amu kaisa pavitrata se nini kaisa sex ba baksa ni life no na thoka talangai mano nini life na barbat khai mano koroksa khukjugni life ne thokai talangoi thangoi mano abo noro one suga kone ya pressure kai no life balance ne thaknai 2 minute iba 15-20 minute ya आधा घंटा ni bagai nini sara jibon life barbat khai talang mano iba nini sara jibon life non nai thokdu hoi talangai mano but abo ni go kaisa comfortable jaga nango ang bo jaga bo samung khlaigan ka ani bo comfortable ang bisi kaham ka happy ingnai tong thokmung mannai jorano kya nai sigdi norok bo but
gari bisingo te lasimung kore kya chen tiprasa tiprajuk song te kun jaga kore kya te amhai samung khane ne bago amhai sitar samung khane bago abo buni bihi bai abo buni khorse ni busai bai to ঠিক আছে accept khaika bini busai koroi ba bini bihi koroi ba dini bihi bai baksa bini dini busai baksa divorce na jak amo bo baksa hamja ka life partner khane ba musuka ani thinang no ang nai thokai talang ni bogoi wansuka amo hai kok rono hinkele te ঠিক আছে manu abo kaisa place nango ble nung comfortable place nango kaisa room ka ham nango kaisa jaga ka ham nango je jaga o ni happy feeling o je jaga ni enjoyment feeling o am tu jaga nung na chunga nango pe ba ni kaisa auto rickshaw bisingo am hai samono belano saya sia ngna tini chiri takuk sono tini bukuk sono chiri chikon chari ro chung tam ka phunai no jidi am hai kai tabu okara chakra hinjau kai tonglai borok si am kai samung na abo tini simia ble agi ro ko am hai kai no go am hai tomung ro tomuni am hai tomung ro no ka suruna ni bago hinkai fat kai no jaga na tuna nanglia tai je jaga ma kha o jaga no flok jaga kaham nai dan anglia jorate na anglia jaga ma khoro no khogui chaka to mo manai ba nijini future ne thokai talang ni bago hinkai kaham lamo thana ni bago hinkai norok dunia kok wanchugo dunia kok no nasigo tai jora nasingo kaham dong no o jora bhur phai no khana bo khanai tenjino khanai shoni khanai posu din khanai jora nasingo pet ni jora phayo lai thango jora phayo lai thango teba nung je samung khlaimani jora si korikya o jora nasika hinkai nung jora te nasinga kaham jora ni life no thokai talang ni bago nung jora nasingo but nini je life no borbat ngani am hai samung khlane bago nung te jora nasinglia te jaga nasinglia beleno wana masita te beleno kirman ja tini tiprasa tiprajuk song baksa ya bele joto borogya masa mangnui borok hamjagmani abu kebo manaya hamjagma tong ba borok murisu hamjana nang peba bumtu jora ang hamjagnani ang bahai kai tongnani ang tabo kaisa borok baksa hamjagoi kaijagnani ba hamjago sikla haike tongnani ang tabo khoksa chalaba baksa akhaino begar karoni nung kaisa relationship khanani bagoi o jora ni jora tabo wan suna nang obele nung norok jotono suduk takuk siru bukuk simia takuk bo jaga bo jotono bujire nang obele jung lai thamani salo bonugo jeni bukuk jo song rap khlai jago fatara okhormaya yango thangmaya rapist khanani kono jati kore kono dofa koroi je rapist ni kono jati koroi bokono wansa hinja bokono tiprasa hinja bokono Debbarma hinja bokono riang jamatia bro bokusa hinja rapist no chai bo Debbarma angthok chai bo buni bosoni borok angthok lai thamani thalo chungam haike nugu no tongo khoksa bukuk jono rap khayo kono 4-5 jon 10-12 jon borok rap khayo am bonjo sitra tomung tabuk chung je okra hinjagnai je okra chakra hinjagnai je ni basaputui ganang borni nogot tongkhang kai si borok daily sex khaimano daily sex khai nogo ni room bisingo dini chukiwo inke borok si jodi father hastiwo thanga konoi borok si jodi auto bisingo iba bolong bising rogo habaya konoi sex kanani boke shuru ungka hinke tini charai chikon tabuk sikla bosok sarok ungnai rok je tini 15 বছর 18 বছর 20 বছর borok to mono surunaisa borok bote bakhaw feeling phane bele nini busaje tabuk sikla angkhana kainani jora bosok sar angkhana bomsuk lachi mansi tabuk police nono mungsaba khaimaliya tabuk nono public nono mungsaba khaimaliya pheba nini bo makhana no public no phunungnai nini bo makhana public no phunungnai ta bukuk song je am hakai hame video ongoi viral angjagnai tabuk wan sunai khenoro kichapon am hai korono ani baga bomsuk hambia ongno khosari khali kera ang ani 2 minute mojani bagoi 5 minute mojani bagoi iba 30 minutes adho gonta 1 gonta mojani bagoi nini sara jibo life nung borbat khaipeka nung nini yapri selani bagoi nung kichapon na singlia kichapon wan suglia nung pheba ang sabsomeno sawai do chini takuk songno chini bukuk songno jotono kaham samung tangni bagoi jora no tana singdi jora phainai jora lai thanai pheba chini samung chung khlai manjangnai chung je sup jora na singnai je samono chung khana bo khanai begwan sugo o samono chung tini no khai pai di je samono chung tini khanai chung ka o samono nung tabu no khai pai di engka chini samung success ngai pheba no khaya chini borok bomono khai jeta hamya samung no hongkai chung jaga na singlia je jaga kok saka je jaga bakhaw ka feeling phaika je jaga o angan tongu simali ekdom bakhaw sex ni bagoi gari bisingo hapka auto bisingo hapka car bisingo hapka bus sagamari bakani tong thok dina gana ko just busun tong thong mane abo 2 minute adho gonta 1 gonta biya bele busu bab 2 minute 5 minute ni moja jindagi barka saja ngnai noroni abo norok buji khada norok takuk song amhai samono je bono tawan chudi kok sanane bagasi lachima ha engo pheba ang ma phaika noroni baskango bumso kokno
kaham kok sawai kono bujona boi chai tok kaham life resell di business khai di abon bagai one suk di kaham porasuna khlai di ma baba phataro pornya bagai horo kaham ke pori oi nogo phai di ma baba kai sugoi horo nor big basai kaham ke tong di sara jibon khuji ke tong di bas nor abon ke one sugya hamya ani busai tong phano ang temasa chalao baksa chasumai tong nani ani big tong phano ang temasa buria baksa chasumai tong nani amai samung na kendrok ya presel ba kicha phano wan sugi ta kokte bukuk chong jibono phaya konoi jotto porono mistake khayo even angmo kaisa mistake khaika amai mistake norok bota khai di kaham ya presel di kaham ya presel konoi ni life no na thokai talana boi sai tok di norok bo mistake khaika na dunia bo kuno kaisa kuno samung kaisa norok hamya ya presel jakana norni by mistake khana but phanai buskani salo o mistake no khaine ne boi ta sai tok di abono sudar khaitu budi nai thokai tu budi ni life no bas ka kaham ke talana boi sai tok di ta kokte bukuk chong phiaba o je hamya samung hamya tomung omai samung khaya konai hoka sota phaidi takap di tamri bo kamna nangkhaba bui video khakano kamna nangkhaba nung awon sagang kata nung moza mani to khana bele ke nung kaboi to mane batabo buinu kha dunia no kha tamon lachimung to chini ni bomba khana nung buino phurung chini tabo ni busana nung tam phurunai ni busana nung tam kongno phurung chini tabo ni busa jongno nung tam kongno phurunai nung bona bhaka kaya sugoi nung bona bhaka na thokar hona boke nung chai tok nai anu nung sai khana diri tabo ni bo busa tong na bele o takung ni bo busa tong na o bukuk jog ni bo busa tong na noni basa buto yorok tom kok khai kokno bujugoi kaham ka porasuna khai dinai ni busa buti ba okno khara ka ulta si lachimung thanai bele buino mak phunuma asing tong khana tabu kichapno wan suge da ha tabu kha wan sunai nung tabu wan sunai tamni bagoi jora lai khable nung jora tong chini wan suge ta khuk song tai bukuk song jora lai mani parakha nor wan sukata abon bagan tini noni yapri minor ni step mai norok kaham kongno hungkai yang di khanau pat yang di par khai dio hamya kongno hungkai nor yang di bo khanau yang de khaw bokhor go bam tongo dawai di payu abor noni tomung tei bojaga kuluk sire te bojaga tong chine Tiprasa ni jaga kori kha no kori kha thumani rooms kori kha tai nge ang tabuk samane go kha ke nung ekdom jora na yoino ekdom comfortable jaga na yoino nung thanga kono sex khai di ani busane khibuya kono iba ani big no khibuya kono koroksa borok jodi nung kubi no o borok nung hamjag angkai sakang bale nung sakagdi kagdi debos nadi aladang di ambraka nung pabitro kha nung bosa kaham korhono kaija goi thangdi tabuk sudo wale khangkai simis debos no hai diba bororo tabuni jomna o joto no mai khayo bele je bujine borok bo debos nau je kaham ka kok bujuoi buhi basai miloi tongoi meya ba chungkuni jodi thansa kai tong khangke chungkuni jodi thansa kai tong khangkai chini life chung na thokai tala mangalak chini nogo kaija kolong ko simis phai tongnai kahamle phaigla kinoi bihik basai kok sawai konibo debos nai borok tongo amai ka wan suk di kuni planning khai di ala dangni debos nadi am boraka kok sumo kai jigri temha sala bakha je chalana nung hamjago bo baksa nu thaya konoi kaham kai lukuni bas kango na thokai इज्जत खाया करे नुं काय जगह थांगदि नो प्रॉब्लम abono sabonno hamya sanai ba ha bhi ganang sanai ha busai ganang to sanai pheba ang tabuk je samani jaga o hinga ke norok kebo jani busai no kagnani iba kebo jani bihino kagnani iba divorce nanani amhai kuno koksia abo just example si jodi temha chalana hamjago tongka nini busai no nu hamjagi angone nung temha chala bakha nung chasma chawi tongkana ble ingka nung nini busani uklogo nung hui temha chala bai chasma chawi tongnai bo bakha nung sex khlai tongnai yang nini busai ke simon ya bini uklogo nung bono uklogo pit pisi nung bono dokari hui to nini busai no ingka ob busai ni busu dukho nangnai apuni sareba nung bono khibino khalpai di bono khibino thangpai di divorce nadi tai bo bakha hamjaga kaja thangpai di amu bo botu si khushi mane bele kok kai amusi am hai ke samung tamone sakaba no wan suk di pelano lachima sija kok am sugno ni dini busai no nini bakha no nung nini basano riu malia nini basai bakha nung satisfied ngi malia ge nung yak disadi kok sadi awon boga khlai manu khlai di am borake nung je borono no satisfied khayu amo bai tha bakha nung kaijak di pheba nini busai no nini busa jogno nini busla no dokatare di nini buma sono dokatare di je muma no sara jibon khuchi ka toni hamjago to net thoka to no kai boir hokan kai tabo nung borono si dokari oi pai hokai tabo nung nijino wan sugone ta kuksong so belana hambai joto ani ba song ta khuktai bokchon ani video patha gero toi nawai tongmani bagai joto ta kuksong belana hambai